Lub neej kuv yug los tiam no, ces kuv txoj kev ntshaw yog ntshaw ntshaw kom tau ib lub tsheb, ntshaw ntshaw kom tau nyob ib lub tsev zoo, es tsuas yog kuv xav xav tau ib lub kauj tsheb los nrog luag tig, xav xav tau ib lub kauj tsheb los nrog luag ntswj. Ua ntej yus yuav tig los laus es yuav ncaim lub ntiaj teb no mus, es xav tau ib lub tsev los nrog luag nyob li xyoo puav, xav tau ib lub nyuag khaub tsheb los mus caij ua qhua rau luag saib, los zoo nkaus yog kuv xav xwb. Ho kuv txoj kev npau suav kuv nim muaj li ntawd, tab sis mas kuv twb rau rau siab khwv los tau ntau ntau xyoo no lawm. Txij kiag li thaum Tsom Xyooj txoj nkauj 40 xyoo mam zoo nraug, es kuv nim cia siab ntsoov hais tias tsis ntev xwb ces nyaj kuv yuav zoo lawm thiab. Kav tsij rau rau siab khwv, sawv ntxov tsaws qaib qua lawv xwb ces kuv twb sawv los mus ua yam uas kuv txawj. Tsaus ntuj ntais ib chim zoj ces kuv mam li tau nrog luag pw. Muaj tej hmo es kuv tseem maub ntuj teb qav tag hmo ua yam uas kuv txawj. Rau rau siab khwv los npaum li no los zoo nkaus li kuv lub neej twb tsis hloov pauv hlo li. Tam sim no kiag xwb ces kuv lub hnub nyoog twb ze mus rau 40 xyoo lawm, es ua li cas kuv tseem niaj hnub caij kuv lub khaub tsheb cav qub, kuv tseem niaj hnub mus ua dag ua zog zoo li qub, es xyov kuv lub neej no puas yuav muaj hnub hloov tau. Ntawm kuv txoj kev cia siab ces zoo nkaus li twb pib tag thiab pib tsuag zuj zus lawm.